Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Travayèr, pa dékourazé. Travayèr, pa pèrd konfians. Néna in zour, dépi lo dimin, kot travayèr pou trouv son la limièr. Travayèr, pa dékourazé. Eh, mé sa, domoun la fine arivé, sa ? Bin, mi vien arivé mèm. Ou vien arivé ? Mé zot la ariv avan moin, donk. Bin, nou la arivé, konm nou la vi, portay té ouvèr, portay té ouvèr, nou la rantré. Ah bon ? Nou la pran lé shien. La pran lé shien ? Ah, ou ? Si lavé lé shien, té kour. Hein, ou pa vi lé shien osi ? Non, lavé in shien la. Hein. Ou pa vi sa, eh. Isi, lé shien i pèrd domoun. Bin. Tro klèr. Ou la pi tro klèr. Moin la pi tro klèr. É aou, sé ki, alor ? Ah, moin, sé Jean-Albert, Jean-Albert Derose. Jean-Albert Derose. Jean-Albert, bin. Ah bon, in mizisien osi, ou ? Shantèr ? Non, anfin, nou éséy in ti pé. In ti pé shantèr. Bin, nou éséy in pé, in ti pé tout, zoué in ti pé la mizik, shant in ti pé. Hein ? Mé la fini 20 an, kosa sa fé ? Bin ouais, hein. É aou, mizisien ? In ti mizisien. In ti mizisien ? Ah, i paré zordi, ou sa fé gout anou in ti kou koman ou zoué gitar la, non ? Non, lorganis. Lorganis ? Bin. Ah, lé bon alor. Bin. Hein, ékout, la, nou vien arivé konmsa la, hein. La di amoin konmsa, alé kas fèy kat épis avèk zinzanm. Bin alon, alon. Bin, alon, alon, sa va ? Hein, zot i koné ousa i lé ? Bin, la, i fo ou fé mont anou. Ah bon ? Mé zot i gard pa télé, donk ? Bin, nou koné pa tro, nou. Alé, alé laba, alor. Alon oir dèrièr laba. Ouais. Ah, sa ouv la port ? Ouais. Ah bon ? Ou la vi lo van la zordi, koman i tonm paké, hein ? Ah, zordi, lé for. Yèr, lavé in bon solèy, pwin okin bri, zordi. Yèr lavé solèy, zordi lo van, hein ? Ah oui, zordi, hein. Èske ou koné lo pié la, sé koi, sa ? Lo gro pié d'boi la. Sé sa. Hein. In pié taba. Sa, sé in fèy taba, in pié taba. Ouais, pié taba. É ou koné pié taba, lé bon pou koi, ou ? Bin, kan ou fé de la kiltir bio konmsa la, hein, é néna mous, hein, é fèy taba la, li lé bon parske ou la vi son poil, koman lé, néna dé ti poil dési, li, partou sa, hein. Ouais, ouais. É sa, i akros bann mous apré. Ah. Dèk li fine bien mir la, li akros lé mous é i fé parèy in afèr biolozik pou trap mous. Oui, mé la, kan li lé konmsa, si li trap mous, non. Ah, la, non, pa ankor. Ah, i fo li atann ali ankor in ti pé mir la, la. Ouais, ouais, ouais. Apré, na piman, hein. Bin, ou koné. É apré, néna, sa, sé zinzanm mang, non ? Sa, sé zinzanm mang. Zinzanm mang té la, hein. É la, la, nou rod zinzanm, hein. É ou vi zinzanm, li, son pié, koman lé pli fèy, lé pli pti, hein. Bin, avan sa, nou té fé bonpé zinzanm, nou té vann sa par tonn. Hein. Mintnan, dizon, nou na pi in morso pou mèt dan kari, pou mèt dan, bon, ou té vann par tonn, la, mintnan, ouais, pi in morso pou mèt dan kari. Nou té fouy sa, moin é mon frèr Jean-Hugues, Serge, Jean-Claude, sa. Ah bon ? Papa, té plant sa ansanm, é té vann sa par tonn, nou. Hein, hein. Voilà. Ah bon, alor. Fo ashté. É apré, donk, konmsa, i fo osi kat épis. Oui. Hein, zot i koné kat épis, ou ? Hein, Marceau ? La, pou linstan, moin la pa éséyé, hein. Ah, bah oui. Hein, lé pa la, li la, li di, oui. Kat épis, la. Ah, oui, oui. Ouais, ouais, moin pou konfonn zafèr, moin, la, bin, kaloupilé. Kaloupilé, moin, sé. Bin, hein. Bon, la di konmsa, néna kat épis. É apré osi, néna ravinsara. Hein ? É néna dot moun i apèl sa zamansa. Oui, oui, oui. Hein ? Bin, mi lès aou kasé alor. Nou la kas in ti fèy, konbien i fo omoin la ? In ti bransh ? Mi koné pa, moin, sé zot ki fé la kuizine, la. Hein ? La, nou, mi vien arivé, mi vien débarké, ma mèm pankor oir banna, banna. Moin, mi kas in ti bransh konmsa la, sé sa. Ah, bin oui, in ti bransh konmsa la. É apré, nou aras dé ti morso zinzanm. Hein, aras dé ti morso zinzanm. Ou la mèm in kouto, moin. Hein, aras lo pié. Hein, aras lo pié, apré, konmsa, va replanté. Hein ? Parske isi, na omoin 5 an nou fé la kuizine, na omoin 5 an, na pié bann pié zinzanm la, isi. Hein ? Zinzanm lé zoli. É toultan, na, hein, ou la vi dé kou aras koman lodèr la monté. Oui, oui. Hein, lodèr i mont, hein. Lé bon, alor, hein. Oui. Bon, mi èspèr i ranvoy pa nou apré dan zardin ankor, hein. Bon, sé pa la gingn asé, la. La, la, sé la. Bah oui. Hein, i dira pa nou i mank piman, i mank mashin. É piman, néna, hein. Ou la vi bann gro piman dési in ti pié. Ouais, ouais, piman, zoli. Piman, pa sa i mank isi, hein. Mé banna i koné pa si i amenn piman, ba. Hein. Bon, bin, si la pa amené, nou va fé in ti tour in instan. Ah, bon, la, ouais. Hein ? Lé bon, alor. Bon, nou sava, alor ? Zoignon vèr, pa bezoin. Bin, la pa di. Ah non, zoignon vèr, lé bon. Néna la pran la. Anba. Alor ke na zoignon vèr isi. Bon, mi rouv la port, alor. Ouais, rouv la port, lé bon, alor. Hein ? É parèy, zot la amenn zariko tann osi. Bin, la amenn zariko tann, la, banna sa dégos ali, la. Sa dégos ali, la, parske la osi, isi, nou néna zariko, non ? Bin, la, mèt dé grin konmsa dedan. Mélanz ali. Mélanz ali, pétèt lé bon, non ? Avèk bann poi d'sab, poi d'kap, sa sé poi d'kap, sa, hein ? Poi d'kap. Bin, néna inn lé myé, la, pran ali. Néna di sa, néna di sa, poi d'sab, parske néna la form in sab. Ah bon ? Moin, i mank la mans. Ah oui, sé vré. Bin, i mank la mans, la. Poi d'sab, ah ouais. É si ou kas ali, lo grin lé parèy bann gro poi. Ou bann gro poi, poi d'kap, kréol i manz bonpé la, hein. Hein, ou koné kréol, sa fé son spésialité, sa, poi d'kap la, hein. Ah. Fo lo zong pou kas sa. Moin la fé karaté pandan 15 an. Hein. É pou kas in grin poi, moin, ma fé la fors. Hein. Alé, zoli, bin. Alé, zoli, bin. Ouais, parèy, bann vré poi d'kap, hein. Pran in drazé, bin. Pran in drazé. Bin. Ouais. Bon. Lé bon, bin. Sa lé bon, pétèt, bin, ou vé dir, ou mélanz avèk out bann ti poi, poi rouz, la. Mé mi koné pa si néna in gou amèr ou koi, fo, banna i rogard. Fo rogard, hein. Bin, lé bon, alor. Épi apré, nou néna babadine osi. Babadine, la, nou la fine kas in pé. Hein ? Ah. Bon, bin, alon oir banna, alor. Bin, bon. La, nou vien arivé konmsa, nou la fine dan lo zardin, nou la pankor mèm pa vi pèrsone. Ah, lé shien, la, atann, ou la pa vi lé shien, la. Ah, lé shien, ou la vi lé shien. Bon, bin, nou sava, alor. Ou dégos touzour lo poi. Ou dégos touzour lo poi ? Bin. Bon, bin, alon oir in ti kou bann moun laba, alor. Ouais, in kou. Bonjour, Nila. Bonjour, koman i lé ? Ou lé bien ? Lé bien. La, mi vien arivé, ma kroiz banna dan lo shomin déor laba, la, la voy amoin kas Piman ? Non, fèy katrépis, bin, avèk zinzanm. Avèk zinzanm, bin, hein. É manzé pankor fé kui, kosa ou fé avèk bann zasièt la, ou ? Bin non, lé pa lèr pou sèrv demoun la. Lé pa lèr pou sèrv demoun, non, mé kosa ou fé avèk bann zasièt la ? Madame de Rose la pans anou. Hein. Ah, té la fé plézir anou, la amenn dé plato pou nou. Hein. Bin, é lé gayar, lé ékri joyeuse fête é an plis, gard. Donk, la, ou koné kosa sa fé la ? Hein. Néna déza lapéritif dedan, fromaz. Moin, mi néna zis pou mèt si la, mi néna zis pou mèt si la tab konmsa. Hein. Ah bon ? Si la poin fromaz, mèt si la tab, mi mèt lo pla. Ah, hein ? Sé, lé zoli, rogard. Ouais, lé zoli, lé zoli. Joyeuse fête. Mé bon, bin la, lo problèm, sé ke kan ou mèt dé vré zafèr dedan, kan ou poz la min dedan, ou risk de tronpé, ou la. Bin oui. Ant lo vré é sak lé désiné. Ah oui. Eh, na pankor vi banna. Bin, néna sa, bann madam la. Oui. Parske ma fine vi dé mésyé dan lo shomin laba, moin. Ah. Dan bor la kour laba. Mé lo dé bann madam, pankor vi. Atann, néna sa, ma di aou sa zot i lé. Vien, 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 vien. Eh, mé sa va, mé vien. Mé banna i asiz la mèm. Par kont, pa tro pré, hein. Atann, ou la lav lo né zordi ? Oui, ma bien lav mon né, mé solman si, ou sa, mé la bèl figir, pa gayar. Non, parske amoin, si na pa lav lo né, mi rant dan lo trou né kaméra, moin osi. Non, rant pa dan lo trou né. Bin, ah, ou sé Madame de Rose ? Non, moin sé Madame Mbajoumbé. Ah, Madame Mbajoumbé, alor, hein, bin, bienvenue, alor, hein. Bin, mèrsi. Bin, ah, sé ou i fé la kuizine zordi ? Non, sé pa moin, sé Madame de Rose, mé mi èd aèl. Lé bon, alor, hein, Madame de Rose lé la. Oui. Bonjour, Madame de Rose. Bonjour, c'est moi qui va faire le repas aujourd'hui. Ah, bon, sa fé koi zordi, la ? Sivé lapin é boukané. Hein, hein ? Oui. Ah bon ? Bin, apré, madam loin laba la, ah, bin, atalèr li va vni, mi koné pa kosa li tann fé laba, tann gard sheval la. Hein ? Apré, fé zariko zone é salad konkonm. Madame de Rose, sé sivé lapin é rougay boukané oubien sivé lapin o boukané ? Sivé lapin o boukané. O boukané. Oui, mélanz lé dé avèk, oui, oui. I fé bon ménaz, banna ? Ah oui, lé trè bon, hein. Ah, bin, lé bon, bin, nou va oir sa, alor. Lapin koshon, i batay pa, sa ? Hein ? Lapin koshon, i batay pa. Anfin, non. Bon, bin, lé bon, alor, bin, nou sa prézant in ti pé tousa. Lé bon. Oui. Parske la, sa lé noir, la, hein. Ah non, mé fo kont zour d'yèr, bin, fo nou vien lot koté. Ah, mé si nou lé blan, rogard. Mé bon, bin oui, mi oi lé blan, sété. La, lé blan. Bin, mé rès in pé lot koté, bon, konmsa, ou resanm amoin. Ah. Bin, ah, ou ? Bin voilà, zot tout lé bien aligné, la, astèr. Bin. Hein ? Bin, on diré zot parèy marmay lékol, tout moun aligné, konmsa, la, hein ? Sé vré, sa ? Bin, atann, ou, la, ou komans kui zot lay tout suit. Ah, ou lé présé, zot, ou la, plis touzour lo lay. Hein ? Plis touzour lo lay, parske moin, pandan in ti pé, sa fé in ti pé krispé, in ti pé an rotar, la. Alor, li lé la. Mintnan, tout bann zinvité lé la. Voilà. Voilà. Non, lé pa tout. Pa tout. Non, parske banna la invit ankor dot pèrsone ki va vnir talèr. Voilà. Voilà. Dakor, hein. Lo tan i trouv shomin ousa i lé. Voilà. Hein ? É la, nou sa oir Madame de Rose, astèr. Ah, oir Madame de Rose, domann ali kosa li sa fé. Donk, lo ti kari bien zoli. Déza, sa, domann ali koman sa se fé ki apèl Madame de Rose. Ah non, atann, domann ali. Hein, Madame de Rose. Oui. Hein, le deux devant, là, c'est un petit deux. Le de i kol avèk. I kol avèk ? De, hein, i fé parèy, D E é A O. Mésyé de intèl, non, non, sé pa de intèl, sé de Rose Courtois. Ah, sé D E R O S E. S E, bin. Ah, dakor. Mi di aou sa, mé donk, sété in sign de noblès, é apré, la pèrd in pé antretan. Ou koné, nou lé loin, nou lé a 11 000 kilomèt. Donk, lo sign de noblès la pèrd in ti pé. De tout fason, moin la fine di, kan mi gingn mon zé de loto, mi dékol ali. Ah, ou va dékol le de. Mi dékol le de, oui. Hein ? Ou mèt de, bin, pli loin, Rose, konm de Châteauvieux, bin, sa mèm, de, sa fé sa mèm, hein. Et cetera, et cetera. Alor, Madame de Rose, mi arvien avèk ou tout de suit, hein, avan ou prézant anou in ti kou tout bann moun, parske néna in madam té la osi la, hein. Na pa vi ali, non, té la, kan té kozé la, li té dan fon laba, nou té koné pa kosa li té antrinn fé, té antrinn gard shoval. Hein, nou va isi, i yèm shoval ? Non. I yèm ? Ah, bin, konm dab. Konm dab. Mi yèm shoval, moin. Ah. Mi yèm shoval, mi yèm pa kabri. Mi yèm pa kabri ? Akoz sa ? Mi yèm bien shoval. Hein, bin, lé bon, alor. Mon zanimo préféré, sa. Sé in shoval ? Bin. Ah, lé gayar. Tout ti marmay isi i yèm shoval. Ba oui. Bin, hein, donk, ou lé in gran ti marmay. Voilà. Hein, in pé. Ouais, mé sé in gran marmay. Bon, koman i apèl, koman i apèl donk ? Mé koman i apèl madam, Madame Grondin. Madame Grondin. Corinne. Ah, dakor, mi apèl aou Corinne, moin, zordi. Ba oui. Lé bon, alor, hein. Ah, Madame de Rose, moin, li mi apèl ali Madame de Rose, moin. De Rose, hein. Ouais. Apré, nou navé madam osi, apèl amoin Daniel. Avèk in E. Oui. Lé bon, alor. Deux L E. Deux L E. É vol. Lé bon, alor, hein. Néna Marceau laba, nou koné, hein. Ouais. Hein, lé jeu piano, talèr sa i zoué in pé pou nou. Ouais. Hein, é apré, Mésyé de Rose, té la, hein. É la, sé Madame de Rose, zordi, i port la piès, konm dabitid, hein. Na touzour in moun i port la piès, parske sa i fé la kuizine, i port la piès toultan. Bin. Hein ? É kosa sa fé kui zordi, alor ? Hein ? La, zordi, mi fé lo sivé lapin. Oui. É, an fin de kont, i mélanz lo boukané avèk. I mélanz lo boukané avèk lo sivé lapin. Oui, oui. Hein ? É talèr, ou la di avèk nou, la, ma té pa la, hein ? Oui. Ke lo boukané la, la, hein ? Ou la fé boukané ali ou mèm ? Lo boukané, ma la pri shevé. Oui. É apré, ariv la mézon, bin, ma la remi su lo boi. Parske ou fé kui manzé su lo boi, koman, shé ou, alor ? Oui, oui, na défoi, oui. Ah bon, dakor. Donk la, boukané ali in ti pé. Mé sé pou sa lo boukané i san bon konmsa. Oui. Hein ? San lodèr vréman boukané. Boukané san boukané. Bin oui, boukané san boukané. Bin, lé bon, alor, bin, konmsa, alor, sé koi ? Sé in sivé, in kari ? Koman sa fé sa ? An sivé. An sivé, alor ? Oui, oui. Sivé lapin o boukané. O boukané. É apré, néna ? Ansuit, sa sé koi, sa ? Sa sé hariko roz ? Hariko roz, oui. Hariko roz ? Oui, oui. Dakor. Lé zariko fré, é sé dan la kour, sé sa ? Ah, zariko, sé gro poi, non ? Lo gro poi. Hein ? Bin, hein. É an plis, se kari la, ma la u lo promié pri su Bagatelle. Ah bon ? Ah bon ? Bin. Hein, ah bon, kan ou la fé lo lapin o boukané, alor, oui, oui. É ou la mélanz zariko tann osi avèk, zariko vèr osi avèk ? Non, non, sé fasil, non. Non. Ma la fé ke lo boukané é lapin, alor. Lé bon, alor. Oui. Ok. Alor, dan nout sivé la, kosa néna la ankor ? Na zépis ? Na zépis, hein ? É zépis koman sa ? Zépis abitièl kréol oubien na dot shoz ankor ? Bin, parèy. Zoignon, lay, tomat, tin, zoignon vèr, lo tin. Bin oui. Voilà. Épi apré, nou na dé troi zafèr. La pa ti kas la. Nou la pa ti kas zafèr, la, sé lé... Bin, nou la mèt la, la, alor, hein ? In pé piman, in pé zinzanm, é apré lo fèy kat épis. Ah, atann, atann, atann. Ah, sé Marceau ki vien isi. Bin, Marceau, ou té, lé bon, kat épis alor, hein ? Oui, oui. É kat épis, fo mèt dedan, hein ? Bin, alor, koman ou di, kat épis, i donn méyèr gou osi, hein ? Donn méyèr gou. Bin. Ah, ou di kat épis, ou di ravanshar, oubien ou di kat épis. Ou di, koman ankor ? Ravinsara. Ravinsara. Ah, ravinsara, sé lo ti fèy. Voilà. É kat épis, sé la fèy in pé larz, alor. Hein, hein. Mé lé dé la poin mèm gou ? Non, non. Ah bon ? Ah bon ? Ravinsara, i mèt plito dan poison. Ah, é kat épis dan masalé ? É kat épis dan sivé, konmsa. Dan sivé. Oui. Masalé osi ? Mèt pa, masalé, non. Non, mèt pa. Kaloupilé. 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 Dopi kan i mèt ravinsara dan, anfin, mi koné pa, moin, dan masalé ? Mi koné pa, mi demann touzour. On sait jamais s'il dit oui. Ah, dakor, alor, lé bon. Bon, bin, nou sa komansé alor. Ok. Hein ? Ébin, nou na déza la min d'èv isi. Komans, ma mi fé troi gous. Lé plis lay. Bin, nou lès azot alor. Nou va anlèv touzour lo bann ti poi dedan, alor. I di dégousé, dékoké, é déplishé, dépiyoté, dépioté. Nou dégous. Dégous lo grin. Dégous lo grin. Bin ouais. Parske lo grin lé dan in gous. Ah, dakor. Mé kan i di dépiyoté in jak, koi bann jak la, ti jak, hein, ou dépiot lo jak, parske li lé dan in piok. Sa sé pirman fransé sa, dépiroté la. Anou, nou di pa sa, nou. Anou, nou di nou ras in gous. Ba oui. Lé bon, alor. Ouais. Bon, bin, mi lès azot alor, hein ? Sa, ou la mèm Corinne. Corinne, nou, sa va ? Hein ? Nou rokoin la tab. Sa, nou rokoin la tab, hein ? É donk la, la, mi ash le boukané. Boukané. Mé le boukané la, ou ash ali pti oubien gro, oubien... Anfin, mi ash in pé pti. In pé pti. Mé pa tro pti, parske sinon, va foiré. Ah bon ? Mé, ouais, pa dan marmit. Hein ? Bin. Dakor, alor. Ou néna koi, plis de lapin ke de boukané, oubien plis boukané ke de lapin ? Parske sé in lapin o boukané oubien in boukané o lapin ? Sé le lapin o boukané. Dakor. Donk, di kou, ou na plis lapin ke boukané. Ke boukané. Dakor, alor. Bin. Bin, lé bon, alor. Ok. Ou la trouv le fèy kat épis, alor. Ouais. Parti lav ali in ti pé, parske avèk le van la, hein, li la tonm atèr, li. Nou va mèt konmsa, pou nou lavé apré. Bin, lé bon, alor. Hein ? É Daniel, la, ou la antrinn plish lay ? Bin, mi antrinn plish lay. Hein. Bin. Dakor. Hein, ou koné koman banna i di kan i plish lay ? Ah. Hein ? In bon plishèr lay, la, hein, i vo myé ke li frékant in pé la lay ke la politik. Oui. Hein, lé myé, non ? Oui, lé méyèr. Hein, lé méyèr, hein ? Oui, lé méyèr. É ou koné ke la po lay lé bon pou tout zafèr. Isi, shoval i manz la po lay solman. Mi koné pa poukosa lé bon. Solman, bin, pou, la di pou mal o vant. Oui, apré, sé in éfé sikatrizan. Ah bon ? Pou la grip osi, lé bon. Pou la grip osi, lé bon ? Bin. Hein, ah, bin, lé bon, parske la, sézon la grip, la. Bin. Hein ? Alor, la, ou la pou lav out boukané. Oui, apré, mi mèt o fé. Mèt ali su le fé d'boi mèm, hein ? Bin. Konmsa, nou gard in ti pé le... Mé labitid fé kui su d'boi, moin. Ah, lé abitié. Ah oui. Ah. É si kan i ariv le samdi, dimansh, ah. Ah. Mi èm touzour su le fé d'boi. Ah bon ? Sé pou sa mi di o boukané. É le gou lé méyèr osi su le fé d'boi, hein. Ah oui. Na rien a voir avèk in gou kan ou fé kui. Bon, le gaz, sé vré, zordi, in ti plis pou le gaz, voilà. Mé ou dépans pa tro pou le gaz, ou ékonomiz. Ah oui. Bin. Donk, néna le malbar la fine alim de fé pou ou ? Bin. Lé bon ? La, ou pé mèt ? I flanm bien, an plis. Ah, i flanm, lé bon. Eh bin, an fin d'kont, ma tonm dan mon bèr, la. Ah oui. Mi èm le boi. Ah, mé nou va di mèrsi mésyé Zil, parske mésyé Zil, yèr la pasé, la ni dé pos de boi, mé lavé pi. An plis, lé bon, bann boi létshi, sa. Boi létshi. É boi létshi, lé pli agréab kan i mèt su, pou alim de fé, alor. Bin, mé toultan, sé li mèm ki vien amenn de boi pou nou. Eh oui. Bin, ok, alor. Ou té soign zanimo osi avan ? Bin, nou té soign bèf, koshon, zanimo, volay, kok, tousala. Hein. Bèf, nou navé 13. 13 bèf ? 13 bèf. Akoz navé 13 konmsa, sé in mové shif sa, 13 la ? Ah, bin, lété in mové shif mèm pou nou, parske lété pa li le bèf, sété nou le bèf. Akoz, ah oui. Ah, ou té forsé pou rod la pay pou li ? Bin oui, té anmèrdé pou rod la pay pou sa. Konm sa va, anfin, mi di, papa, li la fini défin. Ah, ah. É, de tout fason, li lé anlèr, li oi amoin, li koné, li, nou la soign zanimo dopi lontan, nou té in travayèr. É koshon parèy, kan i ariv le samdi, i falé travèrs la rivièr pou alé rod sonz, kanal, tousala, pou momon fé kui pou le bann koshon. Mé nou té travay sa. Mé sé in travay sa, avoir zanimo la ? Oui, mé kan nou té ariv le samdi avan nou sava, nou sa bat karé, nou lé zèn zan, bin nou té rod nou, shakinn son ta la pay, mèt atèr pou papa i donn, i anvoy demann. Apré nou sa bat nout karé. Apré sa bat karé. Bin. Ah, bin ouais. Apré, kan nou rant le lindi, bin, la pli ditou, i komans a travay dan kann, sé in roulman konmsa. Ah, bin voilà, alor. Bin, isi, erèzman, nou na Daniel. Bin la, mi voi lé bon, le shoval, kabri. Ah, li dor mèm 24 èr su 24, li abit avèk moin la mèm, li. Hein. Bin, na 20 an, li abit avèk moin la mèm. Hein, na 20 an, li abit avèk moin. Bin, lé bon, li na kouraz, bin, mi voi, sé li okip tout. É li okip bien, hein, ou la vi bann zanimo koman lé gra isi. Ah, mi voi. Ah. Ah, isi, ah, di amoin, zanimo i manz sèt foi dan la zourné. Ah bon, bin, amoin, mi pans ke li manz tout la zourné, moin. Li manz tout la zourné, sa, bann shoval, an tou ka, li manz tout la zourné. Ah oui. Mé bon, alor. Bin, lé bon. Hein, é, ma vi demoun arivé laba la. Hein ? É, na demoun arivé la. É paré, banna, sé bann zaspèr kui. Bin. Bann zaspèr kui. Mé alé voir, sé, voilà. Non, mé li sort la montagn, pétèt. Ah, bin, si li sort la montagn, sé vré, éfèktivman, i fé loin. Ah, mèrsi. Oté, mé koman sa se fé ou gingn flèr, ou ? Ouais, atann, voilà. Ah, mon gars de vin, la, i pran amoin pou in alkolik. Esther, hein ? Bin, si la figir i rosanm in pé, oui. É, ah, osi, la, hein. Regard le bouké, koman lé magnifik. An tou ka, bienvenu, zot i trouv shomin, alor. Oui, oui. Hein ? É la fine koz zot laba dedan, hein ? Ah bon ? Oui, la di azot domann zaspèr kui. Li vien apré, kan tout la fini. Mé non, tout la pankor fini, i vien komansé. Voilà, i vien zis komansé. Sa la bien arivé. Eh, sa sé in azalé, sa, non ? Oui, azalé. Azalé, hein ? Azalé. Trè zoli, hein ? Hein, azalé i fé pans amoin in afèr. An malgash, hein, kan ou vé dir in bon kozman kouyon, la, ou di, azala. Azala. Ah, sèl-la, mi savé pa sèl-la. Ouais. Zoignon, du flèr. Oui, Madame de Rose, i voi, li gard tou lé zour. Li gard bien la télé, moin, la mienne, non. Lé pa, non. Eh, mé parske li la son min lé éloigné de son figir. Mé koman sa sé fé, ou i plèr pa ou kan ou ash ? Ben, mi ash, ben, mi sé pa. Ou mouy zoignon avan ? Non, mé ou lav, mi ésplik aou. I fo lavé. Ou lav avan, mé mi lav osi, moin osi. Ah, ékout pa moin, mi ésplik aou la. Koi ? Regard la distans ki sépar son zié avèk son min. Koté, ben, mèm sa. La kouv, koté, mèm sa, kan la min lé la konmsa la. Atann, marshé, si lé zié la pé, néna in problèm. Non, ben, an fin de kont, ou éloign out zié d'out min. Lé pa pli konpliké ke sa. An fin de kont, lé pré mèm. Ben alor, ousa lé lo problèm ? Sé lé zié mèm, i absèd. Non, lé zié mèm, sé lo fé i fé plèr, moin. La, lo fé i fé plèr, oui. Ah oui. La fimé ? Ah, la fimé, oui. Mé la di, mésyé Zil, la proshèn foi, kan li amenn de boi pou nou, la, amenn in ti pé de boi sèk. Ah. La, tout son boi lé vèr, sé pou sa i fé plèr, oui. Ah, mi èm pa la fimé. Ah, mé mésyé Zil, li èm bien fé plèr demoun, li. Ah, ben oui. Sirtou bann madam, hein, mésyé Zil. Li èm bien fé plèr demoun. Akoz li èm fé plèr demoun ? Bann madam, li amenn de boi vèr. Ah, ben, fo di ali la proshèn foi, amenn de boi sèk, souplé. Ouais. Ben oui. Déza, li la déranzé pou amenn lo boi. La, ou va di ali konmsa, amenn boi sèk, olié boi vèr. Ben, sa son travay, sa. Ah. Ben, li koné, li, tou lé moi. Apré, sé in mésaz atravèr la télé konmsa. Ah, dakor. Li fé plèr tout bann madam néna isi. Ah, ben oui, ben, la proshèn foi, li amenn de boi bien sèk, konmsa, bann madam la, i arèt pléré. Non, mé, ah, pétèt ke li èm bien kan bann madam la i plèr, hein. Si li èm bien kan bann madam la i plèr la, li néna in grav problèm. Poukoi ? Ah oui. Ah oui. In bonom i èm bien bann madam i plèr, sé ke ou néna in gro problèm de tèt. Mé i plèr, i pans ali. Ah ouais. Oui, parske li amenn de boi vèr, donk, ah, non, non, non. Kan bann madam la i plèr, é apré, kan i plèr, i di, sa la fot mésyé Zil, sa. Ah. Eh, mésyé de Rose, ah, lé in pé konm bann mizisien, néna défoi nou resoi isi la. Ali la, li zèn pa li, li la fine bransh son gitar pou zoué son morso. La di li èm lanimasion, li èm kan lé animé. Li èm pa li kan i fé. Mésyé de Rose laba la, hein ? Oui. Hein, é toultan i fé la mizik konmsa ? Ah, toultan. Toultan ? Oui, toultan. Hein. Li sort in instan, li ariv, toultan an mizik. Toultan ? Oui, oui. Donk li soul aou dan la kaz ? Na défoi nou kri in kou osi, nou di, arèt in kou, nou gard télé. Dan Kanal Austral ? Ou té dan Kanal Austral, lot i fé la mizik ? Ben, na défoi sa osi. Ah. Hein, lé bon. Apré, li di anou, fèrm la fenèt. I paré ou fé la mizik dopi lontan ? Ben, dopi lontan, mi èm sa. Lé pa profésionèl, mé nou fé in ti zafèr, nou èm sa, nou èm amiz anou. É dan kaz laba, shak foi k'ou sort, ou ariv, ou vien, ou trap touzour in gitar. Ben, mi trap mon gitar, mé apré, ou di fèrm la fenèt. Apré, mi di fèrm la fenèt, si ou vé gard télé, fèrm la fenèt, parske mi sa koman. Ben, gard Kanal Austral, ou ékout in bon mizik, ou gard lémision de kuizine, hein ? É apré, amoin, mi ariv, mi pran mon gitar, mi komans zoué, mé mi di, ben, si ou vé pa ékouté, fèrm la fenèt. Fèrm la fenèt. Ben, mi ariv, mi shant. É la proshèn foi, fé in morso la-dsi, fèrm la fenèt. Ben, proshèn foi, ma fé. Hein, mé la, fé in ti solis pou nou, si ou vé. É, mé solis, ma, la, pou linstan, ma shant in ti morso. Mé shant in ti morso, alor. É, parske mi voi in pé isi dan la zoi, é dan la gété. Ouais. Ma fé in ti morso Jean-Claude Gaspard. Ah bon, Défoul séga. Jean-Claude Coindin, ouais. Ah, ben Jean-Claude Gaspard, alor, sé bon. É Jean-Claude Gaspard, la fèt sé 50 an, hein ? La fini fété. 50 an de karièr. Ma parti voir samdi. Ah, té gayar ? Ah, té gayar, té gayar. É mi èm tout bann morso. É gro félisitasion pou li, pou tout son... Ah, sa shantèr, sa, ah, oui, mé Jean-Claude Gaspard, hein ? Non, moin, sé mon sèl shantèr séga ke mi admir. Ah, lé bon, lé bon. Mi fé in ti morso, fé in ti morso, mé pa tro long. É nou va pans a Jean-Claude Gaspard. É pi apré, nou pans osi a Denis Gaspard. Oui. In bon shantèr osi, hein. Ah oui, parske li la repran le flanbo. Ou la vi koman li na la voi, ah oui, mèm voi. Ben, la fiy osi. Ah oui, lé bien, ma émé, ma parti voir lot konsèr, ma bien émé samdi. Ma fé in ti morso Jean-Claude. Amoin osi, ma pi tro la voi osi, parske moin osi, ma fini in pé vié. Ou vien boir de mièl, la. Ou dira pa ke sa va mèt dedan, mé ou fine boir de mièl, la. Isi néna la zoi, lanbians i pé kalité. Sé sa ki amizé, manièr ki li sa montré. Zoli dékorasion pé briyé, zoli, zoli balon koloré. Par isi, par laba pé dansé, tout dimoun dan la zoi. Partou koté ou gété, touzour ayé. Kété na pé bouzé, roul, roulé, é na pé dialogé, ri, riyé, nou lorganizasion. Zoli dékorasion pé briyé, zoli, zoli balon koloré. Par isi, par laba pé dansé, tout dimoun dan la zoi. Partou koté ou gété, touzour ayé. Kété na pé bouzé, roul, roulé, é na pé dialogé, ri, riyé, nou lorganizasion. Mé kosa, tout sa bann madam la, atèr la, la. Ah, zordi lékip madam. Ben oui. Tou lé zour, in ta bonom, ta bonom, i amenn pa zot madam la. La, fé fasi, gèt la, tousa madam la. Ouais. Nou na dé boug laba, nou atann la mizik. Non, mé banna la ont zot la. Ben la. Ah, na tro madam, té la parti zot, ben. Ouais. É konmsa, banna dé ki arivé konmsa tout suit dan la kuizine konmsa. Ah ben oui, hein, mé koman i fé ? Alor, in, talèr ma di banna, koman i fé ? I di dégous, ah, gro filé, pa mor, gro konmsa. Ah, mèt pa dan son trou d'né. Sa sé, moun la pa nétoiy son né se matin. Mèt pa sa tro pré konmsa. Parske konmsa, i vé pa i rant dan son trou d'né. É zot i dégous le grin zariko, oubien zot i dépiat le grin zariko, oubien zot i plis le zariko, oubien zot i, koman i di ou ? Nou dégous. Ou dégous. Ou dégous le grin zariko. Parske le zariko lé dan in gous. Parske, ah ben oui. Mi koné, mi koné. Mi savé, mi savé. Hein, a shak foi ou di ou dégous, sé parske le zariko lé dan in gous. Kan ou di ou dépiot, sé parske le machin lé dan in piot. In piot. Ninport koi. Kèl ninport koi. Ben, mé lé lozik. Lé lozik. Bon, sé la lozik fransèz. Ah ouais. Ah, mi dépiot pa, moin. Dépiot pa. Koi lé dan in piok ? Ben, le jak. Le jak lé dan in piok ? Ben, kan ou pran jak mir la, jak soso, ou trap le gous la, hein. Li lé dan in piok. Le bann Fransé ki ariv La Rényon konmsa, i di konmsa, Fransé, sa. Nou, on dépiot. Dépiot. Ouais. Sé in mo fransé, ma vérifié dan le diksionèr la, hein. Ah bon ? Oui. Dégous. Ouais. Donk, si ou di konmsa, ou dégous, sé ke lé parske sé dan in gous, kan ou dépiot, sé parske dan in piot. Ou di in kréol, ou di, na pa de diksionèr. Ah oui. Oui, mé parske le kréol la pa gard le diksionèr. Ben non, nou koné pa. Moin, ma la gardé. Ah, nou, nou koné. Ma pa di internet. Ben oui, konm dabitid. Oui, konm dabitid. Mé solman la, ma pa konpri ankor ant le dépioté é le dégousé. An lang kréol, i dépiot. Mi gingn pa, pétèt k'in zour viendra ou ma konprann. Oui. Ben, moin ankor tro jenn, pétèt. Fouy ankor in ti pé, ou va trouvé. Alé, bon. Ma fouy ankor in pé. Fouy ankor in pé. Bon. An tou ka, banna la fine fouyé, parske la, la fini, la, prèsk fini, hein. Ah, fini, fini. Ah oui ? La pi. La pi. Hein ? Ah, ben, bon, alor. Lé parèy, in ti pé machin, sa. I fé plis la salté ke, hein ? Ouais. Lartisho. Lartisho. Ben, mé bon. É la, kosa ou antrinn fé ? Ah, moin, mi sa ékraz lé zépis. É ladan, kosa ou la mèt la, mi voi la mèt in trik vèr la. De sèl, ou mèt poiv, ou mèt le tin. Poiv, jirof, le tin, épi in morso fèy kat zépis. É ou vé dir amoin ke banna la kas in gro bransh kat zépis la, rienk pou mèt dé ti fèy konmsa dedan ? Non, sé kan mi ékraz la. Mi ékraz touzour. É apré ? Apré, mi mèt fèy osi dedan. Ah, ou mèt ankor, alor ? Oui, mi mèt fèy. Ah, bon, alor, dakor, alor. Sé bon, alor. Kosa ou fé èk sa ? Èske mi donn sa zanimo ou pa ? Ben oui. Mi koné pa. I manz sa. I manz sa. Ouais, an tou ka, néna in shoz lé sir. Oui. I tié pa sa. Bon, ben, si i tié pa, mi donn alor. Ou lavé in afèr pou di madam la ? Oui, mi di, momon avèk ma bèl-mèr, kosa i fé azot de réaliz zot rèv zordi ? Toultan banna i rogard Kanal Austral. Té konmsa mi sa pas ladan, konmsa mi sa pas ladan. Mé la, zordi, banna la pasé. Ah, dakor. Eh, Kanal Austral, lé pa konpliké, ou koné, hein ? Non. I fo ou pans solman épi ou lé la tout suit le landmin. Ben, zistoman, ben oui. Sé sa ki fé ke Kanal Austral lé gayar, lé bien, lé bon, sa. La ni la kaz, la di téléfone pou zot. Ma téléfoné, mi di atann ma téléfone pou zot. Ah, voilà. Ben. Ah, lé mazik. Ah oui. Ah, lé bon, alor. Mi kontan pou zot, banna lé pa zordi ladan, la. Lé bon, alor, ok. Ou ash pèrsi ? Ou néna in gro kouto pou ash pèrsi la ? Non, mé lé dé zot i koup pa. I koup pa ? Sa la mèm, on diré le méyèr. É la, ou na troi kouto, té la, pou ash in ti pé pèrsi. Hein ? Lé pli lour, i pèz bien, i koup bien. Ah, dakor, alor. Ah oui. Parske néna in salad konkonm osi akonpagn zordi le sivé. Sivé lapin la touzour été avèk in salad konkonm, sa, non ? Salad konkonm, oui. Mé la, sivé lapin avèk boukané dedan osi, sé in salad konkonm. Oui, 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 oui. Hein ? Mi préfèr ash, plish avèk kouto, moin, mi èm pa lé zaparèy. Mi èm pa bann ti zékonom é tousa. Ah non, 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 mi èm pa sa. Ah bon ? Mi préfèr la min. Apré, ou koup ali an ti rondèl a la min, tousa. Oui, oui. Salad normal, hein ? In salad konkonm normal. Hein, avèk de sèl, piman, zoignon in ti pé. Oui, in pé vinèg osi. In ti pé vinèg. In pé vinèg. Na demoun i mèt de luil, mé pa tout demoun i mèt, hein. Ah, dakor. Oui, in ti pé mèm. Mé lé pa konpliké fé in salad, hein. Non, sé pa konpliké. Anfin, nou, salad, hein, mé si néna in métropolitin, ou la vi nou, koman nou gingn kozé, hein, i di métropolitin, nou di pa in zorèy, hein. Oui. Bon, si néna zorèy, gard anou. Hein, di va voir ke nout salad anou, lé pa parèy zot salad. Non, lé pa parèy. Hein, parske ni la, i koné nout salad anou. Hein, sé parske nou na piman dedan, salad, bon, nou mèt brokoli, nou na pa piman dedan. Sé in salad. Sé in salad. Sé in salad. Hein ? É kan i di isi, i mèt piman, i zoué pa, hein. I zoué pa. I mèt piman, hein. Ah bon ? Parske kréol isi, i èm bien son gou piman, hein. Hein, ah oui. Parske Daniel, zordi, la amenn in piman pou nou, la. I paré ke la di lé for. I paré ke lé for. Nou va éséyé. Nou va mèt in ti kou, nou va voir. Ouais, parske Daniel, li, isi, la, hein, tou lé semèn, li plant in kalité piman. Ouais, li lé nouvo, li. Toultan. Ben. Dan la kour, isi, la, in paké kalité piman. Lot foi, té piman noir. Ouais. Mintnan, na pi, hein, na pi la sézon. Hein ? É mintnan, la, sé in piman bien vèr épi lé bien long. Hein, hein. Hein. Ben, hein, nou va fé parèy in mizé, la, hein, bann kolèksion. Eh, atann, pou konèt si lé for, la. Mé néna in idé. Eh, alé dir sa. Bouz pa. Bouz pa. Atann, atann, alé dir sa. Alé, non, bouz pa. Alor, pou savoir vréman si lé for, atann, atann, manz ali konmsa, non ? Voilà, pou savoir si lé for, fo manz ali konmsa. Mé kisa i manz sa ? Hein ? Mé moun i èm bien piman, la. Eh, mésyé, aou dèrièr, la, vien ti kou, la. Ah bon ? Eh bien, voilà, mesdames et messieurs, avèk mon tèt té pa fé pou pas a la télé zordi. Ma di aou, mi vé pa pas a la télé zordi parske mi la vilin tèt zordi. É an plis, la vilin tèt, dan moin vilin piman manzé. Eh, kontrèrman aou, mi fim pa dan trou d'né, mi fim pa pré. Ma la, mon né, moin, se matin. Voilà, alor. Mon né lavé se matin. Gout in kou, di anou sé for. Ou lé sir ? Alé. Daniel, talèr la di amoin konmsa dan lo koin laba, hein, zot té pa la, zot, hein. La di amoin konmsa, piman la, li la amené se matin la, la, tir si lo pié dan lo fon laba, hein. Sé in ot kalité piman li la planté, hein. Ah. Parske isi, i kolèksionn piman. Oui. Néna tout kalité piman, piman vèr, piman noir, piman rouz é piman blan. Ouais, i fé pa de distinksion isi, néna tout koulèr. Alé, gout, alé. Mé sa i trèn in ti pé zafèr, omoin konmsa, pétèt ke di amoin konmsa, gout pa li, hein. Non, gout. Koman i fé ? Mi pé asir azot, hein, lé for, ke la semèn dèrnièr, la, nou la resi in doktèr, nou, hein, doktèr Christian, ou rapèl, hein, la di ke dan lo piman, néna de la vitamine B é ke i fo manzé piman. Sèt-la, i poik, hein. Mi pé asir azot ke li poik, hein. I poik ? Ah oui, i poik. Ah, i poik. Non, i poik bonpé, bonpé, bonpé mèm. Ah. Ben, sé lo zanr de shoz i fo konsomé avèk modérasion parske si ou lé pa abitié konm moin la, hein, ou pé pa manz ali. Mé moin, mi èm sa tèlman ke la bèk tout mi manz ali. On diré pa i poik, hein. Mé li poik vréman, hein. Bien sûr. Ah. Hein, avan sa kou de pré. Repran in ot, alor. Non, èl la, sé, ah, i redone amoin in ot, li. Ah, ben, repran in ot, alor. Non, mé apré, mon vant sera plin, mi gingn pi manzé talèr, ou konpran ? Hein ? Mé an tou ka, lé bien for, hein. Lé bien for. Ah, lé bien, bien for, hein. Ou vé pa alé, non ? Non, talèr, talèr. La pé. Non, mé pou mon vant lé plin. Ah, dakor. Ben, épi mi sa pa manzé. Piman, tout zafèr, na pou manzé isi la. Omoin, nou koné si lé for. La, nou pé asir, lé for. Lé bon. Alor, kosa i spas la ? Kosa i spas la ? Lo boukané la fine tiré. Ouais. La fine fé bouyi lo boukané la, lé bon, la, hein ? Ben oui. Ouais. La, mi sa lav la marmit la, pou mi fé frir. Fé frir ali, alor ? Fé frir ali in koté, mi lès in koté. Apré, kan mi okip lo lapin, apré, kan ma fine rousi lo lapin, mi larg boukané avèk. Lé bon, alor. Ok, alor. Sé di aou ? La di, tir lo grin dan konkonm parske i may dan lo dan. Ah bon ? Ben, mi tir, hein. Hein ? Regard. La, ou néna in konkonm dézabiyé. Dézabiyé, san grin. Ou néna in konkonm tou ni. Déza, na pi la po. La, ou la tir ankor tout sa dan son lèstoma. La tir tout sa dan son lèstoma. Hein. Amélie sé fé shouné, di pon d'isi lo koté, pou alé fé son marsé. Mé zot antann in garson, i lui shant in ti shanson. Kan èl ariv o marsé, i na pli rien a manzé. Amélie a to koko, Amélie a to koko, Amélie a to koko, ma pa ka manzé. Amélie a to koko, Amélie a to koko, Amélie a to koko, ma pa ka manzé to koko. Ou la parti filmé laba, la fine mèt boukané frit é ou la pa vi. Ben oui. Ben oui, mi koné ou i èm la mizik, mé laba boukané pou frit. Mé bon, ma gard in kou boukané frit la, alor. Alor, lo boukané frit ? Oui, mi lès in pé frit, alor. Ouais. I fo mèt bonpé d'luil, alor, ou koi ? Non, non, i mèt in ti pé, mé in ti pé d'luil, alor. Hein. Néna in doktèr i di anou konmsa, i fo mèt in kuiyèr d'luil par pèrsone é par zour. La, romarké, i fé la valèr in kuiyèr mèm, la. Ah oui, oui, oui. Na pa bonpé dedan. Na pa bonpé. Ben. Ben. Ah, bien sûr. In ti kou konmsa, lé krazé, regard sa. Hein. Avèk in min, pa bezoin de mèt lo pilon. Waouh. Hein, é ou koné sé koi lo pilon, lo kalou ? Oui, mi koné. Li koz ouvri. Ah, ben sa, hein. Si mi sa di aou, vo mié mi di pa parske, ouh. Dakor, nou lé a la télé, sé pou sa. Parske voilà la télé. Non, mé di anou. Alé, plézant pa, di anou. Sé koi lo pilon, sé koi lo kalou ? Ben, lo kalou, kraz lo pilon. Sé tou. Non, mé an fin de kont, sa, dan la tèt, sé sa lo pilon é sa lo kalou. Non, non, non. Lo pilon, lo kalou, i kal lo pilon. Mé sa, lo kalou. Atann. Sa i kal lo pilon. Ben oui, sa sé lo kalou, sa sé lo pilon. Ben, sé sa. Ben sa mèm, sa sé koi ki kal ? Sa i kal. Lo kalou. Ah oui, kalou. Bon, nou trouvra pa la, ah non, lèksplikasion. Ben, lojikman, lo pilon, li pil, é lo kalou, li kal. Sé pa sa ? Mi koné pi, moin. Ah. Lojikman, mi koné dan in ot monn, mé dan Dan la lojik, hein, dan la lojik. Dan la lojik, alor. Ah oui. É dan la tèt, sé sa. É dan la tèt, sa, sé ot shoz. Sa sé lo kalou, sa sé lo pilon. Eh, banna la, hein, nou koné pi, nou. La trouvé ? Sé koi lo pilon ? Sé koi lo kalou ? Alor la, fo pa poz amoin la késtion parske isi, lo kalou, hein, i anbrouy. Non, parske néna in paké de moun, konm di azot, néna in paké la fini isi. Alor, tout lo moun i batay. I di aou, sa lo pilon, sa lo kalou, sa lo kalou, sa lo pilon. Mé amoin, ou koné sa mi di, moin ? Oui. Kalou i marsh pa san pilon, pilon i marsh pa san kalou. Ben oui. Ah ouais. Voilà. Mi rod pi lo bout, parske, mé fransman, di bien ke lo pilon, li pil. Li pil. É li kal. Li kal. Oui, dakor. Ben, sé sak tout lo moun i di. Ben voilà. Mé néna moun i di aou non, zot. Ah, mi arèt, mi arèt, mi koup moin, mi koup moin. Alé, bon, arèt, arèt, mi koup moin, parske mi trouvra zamé lo bout. Alor, ben, konmsa, la proshèn foi, ou va arèt poz la késtion. Voilà. Parske a shak foi ou poz la késtion, ben, a shak foi ou va poz la késtion, nou trouvra pa lo bout. Lé bon, la. Voilà. Alé, pilon, kalou lé la. Ben, sé toujour avèk lo lapin. Koné ma pran lo souf. Ben, ah, osi, ou koné sa, non ? Koman ou apèl sa, ou ? Anfin, mi koné, i souf dedan, mé ma pran lo souf pou pousé. Pran lo souf. Bon, ti bon, marmay i vien souf in kou dedan. Ben, mé an fin de kont, lo fé i flanm mintnan. Mé di dan tan lontan, banna té itiliz sa, mé itiliz sa. Ah, moin, non. Non. Ma vi mon défin granmèr fé sa. Défin granmèr, oui, té fé sa. I fodré ou souf pou èl, parske èl di apré, sé lo souf. Eh, dan lo souf la, na pétrol, sa, non ? Na la sos, tout. Hein ? Non, na piman. Apré pétrol ? Na piman. Ah oui, sé vré, na piman. Na piman. Alor la, ou lé antrin rousi lé zépis pou fé lo grin. Ouais. Ladan, néna lay, zoignon, in ti pé de sèl, épi, ben, in ti pé lo tin. É néna in nafèr ou la mèt, nou la pa di. La di anou, la di anou, sa lé sekré. La di, mèt pa in ti pé safran. Ah, ti pé la mèt dedan. Ben oui, hein ? In ti pé la koulèr, zis pou la koulèr. Voilà, zis pou la koulèr. Voilà. Alor, nou di bien, hein, sa sé zariko fré. Donk, zariko zone. Zariko zone. É voilà. Zoli, non ? Ah, lé bien zoli. I donn anvi de manzé konmsa. Bon, nou la razout dé troi lo gro poi dedan. Nou koné pa si va kui, mé si la pa kui, nou va mèt de koté. Parèy bann gro grin drazé dedan la. Ah oui, regard sa. Ben. Ou fine mèt boukané dedan ? La, mi sa mèt. La ou sa mèt boukané dedan ? Ben. La ou mélanz ali alor, hein ? Oui. Hein, ou rapèl pa ou in afèr sa ? Annie, kan la di li fé sosis boukané avèk, mèt sosis dan rougay boukané. La sé mèt boukané dan lapin. Dan lapin. Voilà. Eh, fé in ti koukou a Amir la. Amir, ben, la proshèn foi, vien fé kui in boukané pa sosis. Mé sa i manz pa pork, sa, boukané, non ? Hein ? I manz pa. Non, lo boukané poulé. In boukané poulé, alor. Oui, boukané poulé. Bon, alor, ok. Hein ? Eh, bien mélanzé, hein ? La, sé in bon mariaz, la, hein ? Ah, lé zoli, la. Eh, ou la fine gout sa, ou ? Ah oui, ma gouté lindi. Ah, kan la fé lindi, sé ? Lindi, la fé kui pou nou gouté. Ah, dakor, la fé lésé lindi avan de vnir, alor. Avan de vnir, nou la fé lésé. Oui. Ah. Èl la di, èl gout pou oir si lé bon, ba, mé di, ma fiy, lé délisié. Ah bon, alor, donk zordi, nou sra pa dési, alor. Non, nou sra bon. Eh, ou koné, dan le football, nou na lantrènman. Eh bin, nou na bonpé lantrènman, nou la antréné lindi tout, hein. Ah oui, bin, i fé gouté avan, i fé gout anou. Voilà. Bin. Sé pa bon, Hélène, hein. Mé an fin de kont, moin té déza fé shé moin. Ah. Moin té déza fé. Madame de Rosa, i oi, li lé abitié dan fé d'boi. Ah. Mé gard la fimé la, i bril nout zié. Ah, èl non, rogard la. Bin, son kaz, i fé rienk sa mèm. Ah non. Rienk fé d'boi. Èl i plis zoignon, i bril pa lé zié. Ouais. Èl i fé kui manzé fé d'boi, i bril pa lé zié, gard la not. Kafé, mi fé griyé si le boi. Sa kafé. Kafé, ou fé griyé si le fé d'boi, tout ? Oui, kafé, mi fé griyé o fé d'boi. Bin. Ah bon ? Èl labitid mèm. Èl labitid, eh, an parlan fé d'boi la, hein. Bin, akoz ou klin in èy konmsa, ou, kosa la ariv aou ? Hein, la mi rant pi dan trou d'né, mi rant dan zié la. Ah la la. Hein ? La, zoignon alor, hein ? La, kan fine bien roz konmsa, mèt zoignon. Bin. É sa lontan, mi té vèy momon fé kuizine o fé d'boi. Hein. Ah bin, momon, é koukou aou la. Ah bon ? Donk, momon la aprann aou fé kuizine o fé d'boi ? Bin, nou té asiz dan la kuizine o fé d'boi avèk momon, ouais, kan nou té pti. Ah. É lavé in foiyé konmsa mèm. Ouais. Sa fé nou té asiz koté momon. Ah, dakor. Alor, sé sa. Ou la fini, ou la fini komansé, alor ? Bin oui, étan pti mèm. Ah. Par kont, le tin, mi défèy in pé. Ou mèt pa le ti gongon ? Bin. Konmsa i di, le ti gongon. Hein, hein. Hein. Moin, na pa tro la pat dan la boush. Ah, ouais, ouais, ouais. É bann kréol, lontan, i trap tout le tin, i larg dedan konmsa mèm, hein. Bin. Ah, ou défèy ali, voilà. Ou défèy in pé. Épi, na méyèr gou osi. Hein. Hein, ah, ou défèy pa le tin, ou ? Akoz ou kour ? Ah, mi kour, ma pèr, moin. La fimé. Hein ? La fimé. Ou la pèr la fimé. Ah, bien sir, bril lé zié. Hein. Bin. É la, i tann défèy le tin. Ouais, amoin, mi di, mi plim ali. Atansion, ou fé ayèr, ou fé ayèr pou tonm dan léskalié. Bin, ou suiv amoin mèm avèk kaméra. Mi rant dan zié. Ah. Kosa i ariv zié ? La fimé. Eh, ou la di kosa la fimé i fé aou don ? Ah, la fimé pa bon ditou zordi la. Sa de boi, la, sa ? Non, mé sé avèk le van. Mé sé ousa ? Non, sé de boi, de boi vèr. Ah, la di fé boukan de fé la, ah, la, sé lé zié de moun la pou boukané. Oui. Ah, hein, ou koné i mèt boukané si fé, mé kan mèm. Ah. Ouais. Ah, lé zépis. Si ou vé in ti pé de lo, Léna. La, ou la mèt koi, la ? La, mi sa mèt lay, zinzanm. La, ou mèt lay, zinzanm. Bin, moin la ékraz le tin avèk lay. Ouais. Zirof, poiv, anfin, tout lé zépis. Ouais, ouais. Kèl gou ou lé la ? Sé la mod sa, ou koi ? Bin, sa, sé pa bann balérine, bann la i fé la dans avèk la, sa. Oui. Hein ? Bin, ah bon, mé dans klasik. Bin. Dans klasik. Koman i apèl ? Fanny. La, ou vien parèy. Hein ? Ou vien parèy. Ma pa di mi vien parèy, ma domann ali koman li apèl soulié la. Bon, koman i apèl bann soulié ? Dé balérine. Balérine. In ti balérine pou om. Bann soulié shinoi. Soulié shinoi, sa, alor. Ah, hein, lé bien ladan, i marsh bien, lé alèz é tout. Oui, trankil, lé soup, dizon in sosèt dan le pié. Dizon in sosèt dan le pié ? Oui. Mé si ou marsh in vèr boutèy la, i koup pa le pié, sa ? Ah non, i koup pa, le somèl lé bon. Ah, le somèl lé bon, alor. Bin. Ah bon, lé gayar. Lé bien. Bann marmay la, konm sé in nouvo stil, sa, alor. Oui. Fo mèt in t-shirt blan, fo mèt in soulié. Oui, asorti avèk. Asorti avèk. Ah, lé gayar, hein ? Bin oui, mé bon, oblizé. Mi koné pa tro si ma gingn mèt in afèr konmsa. Ah, i gingn sa, le sou. Ou vé ? Non, mi vé pa. Ou vé pa mi ashté in kou ? Non, mi vé pa, mi vé pa. Té bien sa, lé gayar, sa. Non, moin la pèr, moin, konfortab. Lé fromaz dan galé, la, épi kopié, sa. Ah non, ladan, mi voi li lé bien. Ou voi lé bien ? Bin, ok. É alor ? Marsh bien, parèy le soup. Lé bon. Bin, le soup, sa. Ok. Maintenant, on rajoute les tomates, hein. Donk, le boukané ladan, la, li donn vréman le gou fimé la osi, bien, de la fin. Sé sa ki donn in bon gou osi, hein. Épi la koulèr osi. La koulèr. Sé rigolo, oui. É Madame Derose, ou koné ou listoir d'in foi ? Hein ? Lavé in foi, lavé mésyé le foi, la manz son foi avèk dé grin d'sèl. Mé èske ladan la mèt dé grin d'sèl ? Ah, mi koné pa, moin, demann Madame Derose. Ah, ben non. Pa mèt de sèl, rien dedan. Non. É la ou la, gard ali konmsa a la fin, hein ? Parske le foi la, li kui in ti pé plis ke, li kui pli vit osi. Pli vit. Donk, fo pa mèt ali an mèm tan, hein ? Ben. Voilà, voilà. Li vid otour. Dakor. La sos a fé la ? La, sé in ti pé de rom, hein, ke li bril, fé flanbé. Èl fé flanbé, dakor ? Bon, fé atansion lé zié, hein. Ouais. Ah oui, i flanb vréman, hein. Oh, magnifik. Regard. I voi pa, li la, lé transparan. Ah ben, i voi pa. Ah, mé an tou ka, i shof, hein. Par isi, i voi. Par isi, i voi. Ah oui. Ah ouais. De fé pou pran dési le fèy. La, la, pran si le fèy osi. De fé, zot i pran si le fèy, ben, kat épis. Ah oui, i voi de fé la, hein. Ouais. Ah, i voi de fé, ouais, ouais. É donk, ou bril ali konmsa, voilà. Ben. É la, in foi ke la fine flanbé, ou déglas ali o vin, alor, hein ? In vin rouz, hein ? Vin rouz royal. Vin rouz royal. Konm lontan, sa fé ke i donn méyèr gou osi, hein ? Ah bon ? Ben. Sé pa in pé akoz de la nostalzi ke ou mèt le vin rouz lontan, la, le vin rouz royal, la, oubien sinon, parske sé vréman pou le gou ? Pou le gou osi. Ouais. Épi demoun lontan té touzour avèk sa. Touzour itiliz sa. Eh, mé la, le gou pa été in pé dan la tèt osi, sa, non ? Ben, apré, ou koné, a fors èt dan la boush, i pé mont in pé a la tèt osi, hein. Ouais, donk, sé pou sa k'ou mèt le vin royal, parske konm lontan té itiliz sa, ben, ou di konmsa, lé in pé psikolozik. Voilà, hein, in ti pé psikolozik. Mé lontan la, i té mèt sa dan kari, mé té boir osi. Oui. Hein ? Demoun té yèm bien boir sa. Té boir plito sa. Sa ? Ben oui. É konm la, demoun i boir pi sa, hein ? I boir pi tro sa. Konm la, i boir pi, i boir la mark. É i mèt bien dan kari. Ben, konm la, i mèt dan kari. I boir la mark, konm la. Ah oui. Anfin, apré, ben, nou va ramasé. Voilà. Mon pa favorizé, salopri, ali fanm la toushé. Salopri, koman tay a midi. Salopri, pa ka manzé an fami. Salopri, yo koupé an morso. É la, konbien zèr de kuison la fine fé, out lapin la ? Sa fé in kont, la fé omoin omoin 2 zèr d'tan, non ? 2 zèr. 2 zèr, nou atann, hein ? 2 zèr, nou fé la mizik avèk banna, nou atann, hein ? É la, lé bon, ya. É la, mi mèt in pé, in pé zoignon vèr dési. Pèrsi. Pèrsi, zoignon vèr. Dé zoignon vèr. Voilà. La fine bien rédui, hein ? Ben voilà. La, lé bon, Esther, alor ? Ben oui. Donk, nou pé pas a tab, la, in instan. Ben oui. Voilà, le bifé la fine pré laba, hein. I atann rienk lé marmit dési, hein. Voilà, é la salad de konkonm osi la fini, hein. Bon, lé bon, la, nou pé alé, alor ? Oui, konm la, la kuison lé déza fé. Oui. Tiens, regard. Ah bon, ou sekou pa li in pé ? Alor, koman ou di, ou sekou oubien sakouy, hein ? Konm di Calix, sakouy ali. Sakouy ali in pé. La, ou fé konm Calix, Esther, ou sakouy. Ben. Lé bon, alor. Ah, ti lo kari lé zoli. Ah. Ah oui, i san bon an plis. Ah oui. É voilà, alor. Bon, ben, la, tout lé bon, alor. Ben oui. Lé pré. Oui. Donk, lé bon, pas a tab. Ben, tout lo moun pas a tab mintnan. Lé bon, fo di banna konmsa, arèt fé in ti pé la mizik. Koman sa i di flat azot pou zot arèt la mizik ? Parske dopi la komansé, banna i fé la mizik, ben. Ah ben, repa lé pré. Hein ? Repa lé pré. Ah, mé kan i di repa lé pré, i arèt zot. I arèt zot. Ah, ah. Ben, alé voir. Ah, bon sign, zot la fin. Sa sé bon sign, sa vé dir la fin, zot la fin. Ah, pa ke la fin arivé. Lé zoli, lo kari. Pardon. Lé zoli. É lodèr osi, hein ? In bon ti lodèr. In bon ti lodèr, sa, tout lé bon. Gingn ral lodèr, parske si té trouv in télé, té gingn ral lodèr la, banna, an fas laba, té gingn ral lodèr, sa, té. Anou èspèr kui, èspèr kui. Ah, ben non, nou la pa èspèr kui, parske zot la fé la mizik. Hein, zot la anim la kuison. Mé la, plis sink gous lay, hein. Ah oui, ouais, ouais. Donk, nou la in ti pé osi, nou la, hein. Ah oui. Ben, lé bon, la. Ouais. Bon, ben, nou pas a tab, alor. OK. Lé bon. Lo maron la lé fatigé, hein. Alor, koman ou voi lodèr ? Non, parske koman i voi lodèr ? Ni la, la di konmsa, kosa ti grin manzé la ? Sé pa pou moin sa, pou le bébé. Ah bon, la fé pèr, moin. Mé ti di manz in ti pé konmsa. Ah non, sé pou le bébé, mi rasiré. Non, mé fé pa de régime. Ni la, la di konmsa, kan i pas vit a koté la, i san lodèr in bon sivé tang. Ah bon ? Kan i pas vit fé, in, vit fé, in. Dakor. I di vu de loin, pasan vit. Ben voilà. Bon appétit. Ben, lé bon. Merci, bon appétit. Alor, son gro grin lé dedan, in. Out manzé avan, mon kèr. Le grin zone é le lapin o boukané. Mé la, kosa ou antann manzé la, le lapin oubien le boukané ? Les deux. Ant lé dé, ou préfèr koi ? Ou préfèr lekèl, le lapin ou le boukané ? Lapin. Lapin ? Ah bon ? É la, lé dé mélanzé avèk, la, in ? Ah bon, alor. Marine, mé sé pla. Alor, koman i lé ? Excellent. Excellent ? Ah oui, très bon. Ah. Vu le tan ke li la pran pou kui, ah oui, li la pran le tan, mé lé bon, in. Lé bon, alor. Bon, mé mi lès azot gouté, alor, in ? Lé bon ? Ou gout koi ? Non, mi di, li pran le tan fé in bon kari. Li pran le tan fé in bon kari. Ah oui. Lé bon. Bon, i di, pran le tan fé in bon zanfan, mé nou di, pran le tan fé in bon kari. Ah, mé lé parèy, sa, alor, in ? Par kont, lès bon zanfan pou zot, parske nou, nou na pi le tan pou zanfan. Alor, koman i lé ? Fé la mizik. Bien manzé ? Ah, moin la bien manzé, le kari té bien bon. É Hélène la bien fé kui, lavé in bon gou sèl. Mé de tout fason, ou lé abitié ou non ? Ah, ben, madam i fé kui manzé toultan, oui, lé bon, toultan lé bon. I paré ke kan i fé kui manzé, sé ou ki fé la mizik. Mi fé la mizik, la foi i anmèrd in ti pé, fèrm la fenèt. Bès in pé, fèrm la fenèt. Ouais. Ben, ah, bon, apré, mi fé in ti pé. Lé bon. Pou zot gard zot ti épizod la, Zoya. Sé koi ? Zoya. Hein, é apré, défoi, i gard la kuizine osi, non ? Ben. Hein. La kuizine, i gard osi, si Kanal Austral ? Hein ? Ah, ben la, sa souvan, sa. Ah, nou. Souvan, sa ? Kuizine, épi sa osi, koman, kom mizik. Oui. Ben, souvan, lé dovan la télé. De tout fason, amoin, kan mi tonm dovan télé, mi gard rienk Kanal Austral. Ah bon ? Mi rogard. É an plis, big up pou Kanal Austral. Ah, ben bon, alor, é big up pou Kanal Austral, pou Piment TV. Mé bon, Marceau, nou artrouv la. Ben, nou artrouv. Mèrsi bien pou ti morso mizik ou la fé pou nou. Ben ouais. Lé bon ? Lé bon. Ok, alor. Ben, lé bon, ben, ékout, bye. Néna, madam, té la, di amoin konmsa, li pa gingn kozé bonpé parske li té okipé. Ali mèm sa. Ali mèm sa. Non. Ah bon ? Ben, non. Ou la fine bien manzé la, non ? Oui. Alor, koman té lé, té bon ? Ah, lété, kom di Christina, magnifique. Ah bon ? Tout lé parfé. Oui. L'accueil et tout, Hélène, bravo pour le civet de lapin au boucané. É ben, mi remèrsi tout le monde, Kanal Austral, ma famille, sans oublier mes enfants. Lé bon, alor. Ok. É, mé zot la, hein, sé koi tout sa, Chico, dan la rèsté la, la ? La bien manzé, non ? Mé la rès in ti pé de ri, non ? La manzé avèk lé zié. La manzé avèk lé zié. La manzé avèk la boush ? Mé si, la manzé avèk la boush, mé la manzé in ti pé avèk lé zié osi. Mé té bien bon, hein. De tout fason, mi koné, moin, li fé kui bien manzé, tout. Té bien bon. É mi remèrsi Niela, Jean-Claude, sa la, pou d'avoir accueilli anou zordi. Hein ? Épi, mi pas in ti koukou a, ben, tout sak i va rekonèt amoin, é voilà, koi. Ben, lé bon, alor. Ok, alor. Ben, à la prochaine, alor. À la prochaine. Ben, sa va, in ti kou, momon la, moin la. Hein ? A, ou i fé karaté, la ? A la box, in pé la box. A la box, ah, pa karaté, la box. Li manz bien, fé la box le soir apré. Sé koi, sé la box, sa ? Oui. La box, hein, mi oi pa de né krazé, moin. Ah, non, poukoi ? Li atin pa moin, sa. Li atin pa ou ? Poukoi kraz le né ? Mé demoun i fé la box, i kraz le né. Non, amoin, mi tro vié, mi éskiv le kou, moin. Ah, alor, lé bon, ok. Bon, an tou ka, mèrsi bien. Ben, mi sa, nou lé la pou la final. Ben, an tou ka, nou di Madame de Rose épi, ben, tout son lékip, hein. Sé super, mèrsi bien. Le kari bien bon. Kom ma di talèr la, mé in ti lapin la lontan dan le konzélatèr la. Ben, mintnan, mi koné kosa fo fé avèk. In lapin o boukané. É fransman, i fodré zot tout i éséy parske lé ékselan. Lé bon, alor. Voilà. Mé madam déor laba, li la pa fé kui manzé, la di li gingn manzé. Apré, li gingn fé bonpé zafèr ankor. Voilà. Mé néna afèr li èm pa. Kosa ou gingn pa fé ? Ah, mi èm pa fé kui manzé, par kont, hein. Non, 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 non. Par kont, mi fé koukou a Niela, Jean-Claude, Jo, mes trois garçons, et les jeunes de la cité flamboyante, Sainte-Suzanne, ma fille, É gro bizou azot, Kanal Austral. É oubli pa fé in gro bizou ti kafi a momon la. Ah oui, lo ti kafi a Miela la, Jo. Ah. Miela la di fé aou in koukou la, in. Lé bon alor. Ok alor. Mé madam laba, ma pa vi ali. Ah non, ou la pa vi amoin. La pa vi aou. Ah ouais, mé bien sir, la pli zasièt dovan. Mé non, mé mon zasièt, ma déplasé. Ma sèr la pran mon zasièt. Bon, moin, mi di, mi fé in gro koukou Kanal Austral, à mes deux garçons, Stéphane, Christopher, à ma fille Sabrina, Natacha, et ma sœur Isabelle, que j'aime beaucoup, qui me manque beaucoup. Pleure pas. Et ma belle-fille, Muriel. Lé bon alor. Gros bisous, Kanal Austral. Et Denise aussi, bisous. Lé bon alor. Bèl é bien, bin ékout, nou la fine bien manzé, nou la fine bien boir, é bin nou artrouv la semèn proshèn, non ? Alé, à bientôt. À bientôt. La, kèl morso sa fé pou nou la ? Mi sa fé in ti morso travayèr. Ouais. Mi pans in ti pé mon bann dalon, ma travay ansanm. Ouais. Jean-Yves Grondin. Ouais. É Mayo. É Jo, Nathan. Lé bon. É néna Nathan a koté, Jo a koté, oubien néna Jonathan ? Na Jonathan, na Nathan, tout a koté. Ah bon. Apré, na Bernard Grondin. Lé bon. É apré, tout sak té manm zot non. Voilà. Imazine, touzour, mi fé in ti big up pou zot. Lé bon. Mi fé in ti morso travayèr. La, kèl morso sa fé pou nou la ? Mi sa fé in ti morso travayèr. Ouais. Mi pans in ti pé mon bann dalon, ma travay ansanm. Ouais. Jean-Yves Grondin. Ouais. É Mayo. Jo, Nathan. Lé bon. Néna Nathan a koté, Jo a koté, oubien néna Jonathan ? Na Jonathan, na Nathan, tout a koté. Ah bon. Apré, na Bernard Grondin. Lé bon. É apré, tout sak té manm zot non. Voilà. Imazine, touzour, mi fé in ti big up pou zot. Lé bon. Mi fé in ti morso travayèr. Apré, in gran koukou pou ma ptit fiy Elodie. Bin, lé bon alor. É Jean-Louis. Dakor. É ma bèl-fiy Isabelle. Lé bon. É Maïlia, ma ptit fiy. É la, nou fé in ti morso, mi koné ou la travayèr isi, é Marso travayèr, moin travayèr, fé in ti morso travayèr. Alé, piké Marso. An ré. Travayèr, pa dékourazé. Travayèr, pa pèrd konfians. Néna in zour, dépi lo dimin, kot travayèr pou trouv son la limièr. Travayèr, pa dékourazé. Travayèr, pa pèrd konfians. Néna in zour, dépi lo dimin, kot travayèr pou trouv son la limièr. Gran matin, kan li lévé, li tant avèk son idé. Galoupé konm in dimoun fou. Kan ou fé rotar, ou gingn kozé kouyon. La malshans lé dan son koté. 5 minit, li fine fé rotar. Son patron la, li la pa konprann koman fé li pèrdi in mari foti. Tou lé zour, li gingn kozé kouyon. Li bès son la tèt, li imazine son zanfan. In zourné, li sé réfléshi, li bizin travay pou soign son fami. Travayèr, pa dékourazé. Travayèr, travayèr, pa dékourazé. Travayèr, pa pèrd konfians. Néna in zour, dépi lo dimin, kot travayèr pou trouv son la limièr. Se ti morso la, san oublié mon frèr Jean-Yves, in gran travayèr. Lé bon, ok. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.